Kevangji surhini ra incorably aningkana banki MP kilik asengkanlo. Bangso jok methanga song ka chapahai vegji aphan rachari asong atum dode sang sepen ason asai deng ponbom asonsi Congress asong atum setami song aja kong ke pangtang ponji aphan kangdang amai pen ke danglok kaching bedun amai stami paman ponbom lo. Lasonsi Duarbaguri Mondal Congress Committee hin pensetami pini rong marjong Dolamara Cultural Complex along ada porphai kepen kangdang amai paman pon. Duarbaguri Mondal Congress Committee amai phu Modhuson nangne kachephai pupon amai long DMCC Kongchun bang Bhimson rongpi hin pensi kachetong dun ada datuma phan ke pachinia por en pon. Bangso kangdang amai long KADCC dun mai phu anparta Karbiang Autonomous Council EM barim rotoning tipen na job PCC amai phu atuma phan appointment letter sitami pipajir pon. BJP atum ke khaila pen thoromalam pathepik sita BJP along ke do Karbia Christian atum kopia potsi piniani anta ethebak ninje haya bangavi halapui APA chause atum rong so rong bot along inglong atok ke do kichali kavi ke thek the atum along kita pontan si ke thanda maret ki rada phan kapa manghu asai lupusi KADCC chunbang Suren Singh narpen lamthe arbok pon Six schedule के electum Karbi tribal inglong aso panse electum constitutional long nang gipitano. Tebo sedala bangso kita abandel kita ponpen hurong cipukertan tobok teke kapui teke Akisar, Purun, Pia Purun, Atumalong six schedule ahika di bidang. Alang itu ke Asia tetap bundel. BJP atum kache chagalam ison bakta che public place sai ka chutiki arara tuma phan jakong pen bearbor EC minimum support price anta anam pp. Aprang Richard Tok biseta BJP ke Hinopik RSS BJP ke pachobai a sarkar pusi ke thanvek abanglo bonta non bang ke EM Richard Tok bistami BJP ke chokchinai a sarkar longsi ludun thuchok pusi EM barim roton intipen ningche pon Bharat edi hindutwa la subnai phansi damtang lo one language la bang ke Hindi lo one election lo la bang ke after this 2024 there will be no other election because BJP alang tum sido chot ko athama Indian constitution stame alang tum nam ko lasi non bang ke fere meme so all political party are united all over India even in Assam to defeat this faces sort of Dola marapen Arjison Rongphar Karbiang Longlai